Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, sĭt mơ̆ng anai, ta hmư̆ hiăp Adai hăng ta pơmĭn tui kơ ơi Markô, črăn 7, glông 24 truh ƀơi 30. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Markô. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 7, glông 24 truh ƀơi 30. Tơgŭ mơ̆ng anŭn, Yêsu Khua nao pơ gah kwar Tir. Laih mŭt amăng ha boh plơi sang anŭn, Ñu ƀu kiăng hlơi thâo Ñu ôh, samơ̆ Ñu ƀu dưi dŏ kơdŏp lơi. Lơm anŭn mơtam, sa čô bơnai hmư̆ hing laih boh kơhnal kơ Ñu. Bơnai anŭn hmâo sa čô ană dra djơ̆ yang ngă. Ñu rai kŭp phun ƀơi tơkai Yêsu Khua. Bơnai anŭn sa čô mơnuih Hilas, kơnung djuai Phêniki, čar Siri. Ñu rơkâo Yêsu Khua pơđuaĭ yang sat mơ̆ng ană ñu. Yêsu Khua laĭ kơ bơnai anŭn: Brơi kơ ƀing ană sang ƀơ̆ng trơi ƀơi, yua kơ ƀu hiam ôh mă anŏ ƀing ană ƀơ̆ng hăng glăm kơ asâo. Bơnai anŭn laĭ glaĭ kơ Yêsu Khua: Ơ ơi, samơ̆ tơm ƀing ană asâo gah rơgŭp grê dưi ƀơ̆ng mơ̆n ru djah mơ̆ng ƀing ană sang. Anŭn Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Yua kơ hiăp ih laĭ laih, laih anŭn nao bĕ ih, yang sat tơbiă laih mơ̆ng ană dra ih. Lơm glaĭ truh pơ sang, bơnai anŭn ƀuh ană ñu đih ƀơi sưng hăng yang sat tơbiă laih. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, sĭt yơh mông anai ta hiăp Adai. Ơi Markô ñu pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta. Hiăp Yêsu Khua ñu pơtô brơi kơ ƀing ta. Sa čô bơnai anŭn hmư̆ hing Yêsu Khua trŭn rai ƀơi ƀôn plơi ñu. Hăng Yêsu Khua ñu čang kơdŏp mơ̆n, ƀu kiăng ană mơnuih anăm ƀu thâo ôh, samơ̆ ñu ƀu dưi kơdŏp lơi. Anŭn yơh, lơm Yêsu Khua truh ƀơi anih anŭn, sa čô bơnai hmâo sa čô ană dra yang ngă. Ñu hmư̆ hing Yêsu Khua truh ƀơi anŭn, ñu rai kŭp phun hăng rơkâo Yêsu Khua pơđuaĭ brơi yang ngă mơ̆ng ană dra ñu. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ kơ bơnai anŭn: Ƀu hiam ôh mă anŏ ană ta ƀơ̆ng brơi kơ asâo. Samơ̆ bơnai anŭn laĭ glaĭ kơ Yêsu Khua: Ơ ơi, samơ̆ tơm ƀing ană asâo gah rơgŭp grê dưi ƀơ̆ng mơ̆n ru djah mơ̆ng ƀing ană sang. Sĭt mơ̆n, tơlơi lơm kơnăm tăm ƀing ta rông, ñu mơ̆ bơngăt jua hăng thâo anŭn ană bă ta. Samơ̆ kơnăm ta rông, ta phải brơi čem ƀơ̆ng mơ̆n. Sĭt mơ̆n, Yêsu Khua ñu laĭ đah mơ̆ yang bơnai anŭn pơrơđah tơlơi gưt kơ hiăp Yêsu Khua. Anŭn yơh, kiăng kơ ƀing ta thâo gưt kơ hiăp Khua, hăng ta thâo hmư̆ tui. Lơm ta gưt, tơm tơlơi bruă kă, tơm tơlơi yang sat truh tơl, ñu amra tlaih, amra đuaĭ hĭ. Anŭn mơ̆n, bơnai anŭn lơm ñu mơ̆ pran đaŏ gưt, mơ̆ng yang sat mơ̆ng ană dra ñu tơbiă laih. Lơm ñu glaĭ truh pơ sang, ană dra ñu tơgŭ hăng dŏ đih ƀơi sưng, hăng yang sat tơbiă đuaĭ. Hăng ƀing ta thâo tơkê kơnang Khua Yang Adai. Sĭt mơ̆n mông anai rơkâo amĭ Maria, ama mơyang Yôsep hăng Yêsu Khua brơi pran jua kơ ƀing ta thâo đaŏ gưt kơjăp khăp kơtang. Đah mơ̆ ta thâo tơkê kơnang hăng Yêsu Khua, yang sat ƀu dưi truh tơl ƀơi ƀing ta. Bơni pơang kơ Khua Yang Adai. Amen.